Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal masjidi baitil ma'mur litadzkiri Isra'i wa Mi'raji Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam abdil ghafur wa dzikral hauliyati Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani waliyillahi ta'ala asy-syakur. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad an-nabiyil masyhur wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila akhiril ayyami wad duhur. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darajat nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta para alim ulama, guru-guru agama, tutuha-tutuha masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat, para pejabat pemerintah yang berhadir, baik dari sipil, TNI maupun Polri yang kami hormati, hadirin, hadirat, jamaah peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus haul Abah Guru yang ke-18. Semuanya mudah-mudahan yang hadir ada di tempat ini maupun yang mengikuti live streaming melewati Mas Streaming dan MT Sabilul Anwar, dua channel YouTube resmi kami, mudah-mudahan semuanya dapat rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dan tidak ada satu daripada hajat kita pun melainkan segera dikabulkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tentunya dengan berkah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah kumpulkan kita ada di masjid yang mulia ini yang namanya, masya Allah, Masjid Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur itu dulu memang ada di muka bumi, tapi setelah banjir terjadi zaman Nabi Nuh alaihissalam, Baitul Ma'mur kemudian dinaikkan ke langit yang ketujuh posisinya. Setiap hari ada malaikat tawaf di Baitul Ma'mur, tidak kurang jumlahnya daripada 70.000 malaikat. Dan itu tidak keluar lagi sampai hari kiamat. Setiap hari berganti tawaf di Baitul Ma'mur. Makanya ketika Nabi melewati langit ketujuh, Nabi melihat Baitul Ma'mur, Nabi melihat malaikat tawaf di situ, sampai dikatakan seandainya dijatuhkan sesuatu dari Baitul Ma'mur di langit ketujuh itu, maka jatuhnya pas di tengah-tengah Ka'bah yang ada di Mekah. Dulu Baitul Ma'mur itu di Mekah andakannya. Tapi setelah banjir diangkat, kemudian tidak ada lagi Baitul Ma'mur di muka bumi. Adanya kembali dibangun, didirikan Baitullah atau Ka'bah itu zaman Nabi Ibrahim dan putra beliau Nabi Ismail alaihissalam. Nah, di sinilah awal di mana Nabi Ibrahim mendirikan pondasi, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal baiti wa Ismail, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sidin beserta anak sidin mendirikan Ka'bah, kemudian selesai beliau naik ke Jabal Abi Kubais. Lalu beliau diperintah Allah memanggil kepada semua arwah agar mereka mau datang ke tanah suci. Nabi Ibrahim pun memakai lidahnya berseru, Allah yang menyampaikan suara itu kepada arwah-arwah. Ya ayyatuhal arwah fahujju. Hai barataan arwah, ayo bahaji, ayo bahaji, ayo umroh, ayo datang ke sini. Siapa nang manyahut itu bahari sakali, maka sakali inya diundang tulak ke tanah suci. Siapa bahari manyahut lebek, lebek dua kali, dua kali tulak ke tanah suci. Lebek, lebek, lebek tiga kali, tiga kali. Lebek, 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 lebek. Inya haja tulak saban bulan tu ke Makkah. Nah, ini misterius ini. Ini rahasia ilahi. Kita ni masalahnya bahari di alam arwah manyahut apa kada saruan Nabi Ibrahim. Ini yang jadi masalah. Seandainya kita marasa pada manyahut, maka kita dengan pedenya mengatakan, "Aku pasti kawa tulak ka Makkah. Tahun saanu, tahun saanu, karena aku bahari manyahut." Nang jadi masalah kan ini misteri, kada diberitahu oleh Allah. Nah, maka dari itu dianjurkan kita selalu berdoa, meminta kepada Allah agar dimudahkan tulak ke sana. Seperti di dalam dalail disebut, "Wa yassir lana ziyarata haramika wa haramihi min qabli an tumitana." Ya Allah, mudahkanlah kami tulak ka tanah suci pian dan tanah suci Nabi pian sebelum kami mati. Itu ada doanya dalam dalail. Kanapa kita berdoa? Karena kita tidak tahu kepastian takdir diri kita, apakah pacang ka Makkah atau kada. Makanya banyaki berdoa. Insya Allah, bila Allah gerakkan lidah pian untuk berdoa, itu pertanda Allah akan memberikan itu kepada pian. Mudahan ya hadir semuanya dipanggil oleh Allah ke Makkah dan Madinah. Pian mun dasar saruannya nang kaya apa kah hidup susahnya, kawa tulak. Wah, kada mungkin guru ai, jar aku ni kawa tulak ka Makkah, rumah jajabuk, hatap buntus, makanan kada jelas tiga kali sehari, kaya apa handak tulak ka Makkah. Mun dasar pian kana undang, ada pasti caranya. Kaya apapun susahnya pian, pasti ada caranya. Tiba-tiba datang urang ka rumah pian. "Assalamualaikum, Pak Kacil." "Waalaikumsalam. Apa habar?" "Nagih hutang," jar urang. Mungol nya jar. Kira pacang mambawa habar gembira, harau nagih hutang. Kada, ulun ka sini datang, Pak Kacil ai, karena kami ini kalabihan duit. Kami ini duit limpas sudah di rumah, kami bingung menggunakannya ke mana. Nah, maka kami lihat pian ini orangnya, masya Allah, istiqomah sholat berjamaah ke masjid. Kami perhatikan pian ni rajin tulak ke masjid, bahkan tadahulu pada kaum pian datang. Kami perhatikan pian walaupun hidup susah tapi rajin ke masjid. Kami berkeinginan membahagiakan pian. Sebelum pian wafat, kami ingin membawa pian tulak ke Makkah dan Madinah. Aku ji ai, mun ikam mahutangi, kaya apa aku bayar? Kada. Ulun kada mahutangi, gratis pian bapuku awak. Urusan maurus paspor, semuanya ulun bebaskan, ulun mananggung barataan. Akur hajakah pian tulak ka Makkah, Pak Kacil? Akur bangat, jar sidin, asa kau ha mayari. Inggih, ulun bayari. Uma sidin, aku hajakah jar sidin tulak atau aku wan nini kah? Nini kada mau tinggal, mau aku tulak ja kai nih. Kada papa, Pak Kacil ai, pian yang penting tulak. Bila pian handak membawa nini, bedua pian lawan nini, anggap aja berbulan madu yang kedua. Kami bookingkan hotelnya di Mekah, pian beduaan aja di kamar. Kalau jamaah lain itu ada apa namanya, ada yang triple biasanya, ada yang ini, yang pian ni yang kuat kaya itu nah, nang yang kuat ja apa, double, double. Nah, pian beduaan haja. Urang lain baempat sakamar, nah pian beduaan haja nih. Uma aleh jar sidin, bujur kah ji? Bujur, kaya aku badusta ha jar urang. Bujur kada ji, aku ni kada caya kalau kuhutangimu wara kena imbahnya. Kada bujuran, alhamdulillah jar sidin, mun kaya ini caranya alhamdulillah, insya Allah minggu dudi tulakan urang. Kenapa sidin maka tulak padahal rumahnya jabuk? Duitnya kadada, makanan kada tapi jelas jua tiga kali sehari, tapi dasar saruan Nabi Ibrahim pasti tatulak ka Makkah. Nah, makanya rancaki badoa. Alhamdulillah ada haja jalannya kaya itu nah. Alhamdulillah. Nang paling nyaman tuh pian ka Makkah tuh bulan madu. Itu paling nyaman. Nah, makanya bibinian nih, ulun bari syarat nih. Pian lamun maminta jujuran larang-larang, kada usah. Mun pagun lakiannya handak mambari duit banyak, ulun nah mambari anak pian 100 juta misal. Ujar lakiannya, kada usah gin tu 100 juta, kami maminta sadiakan kalambu salangkapnya, habis itu minta sedikit gasan basalamatan, bawa anak kami tulak ka Makkah Madinah bulan madu. Nah, itu aja dah mintanya. Kada usah diberi duit banyak-banyak. Itu aja bulan madu ke Makkah selesai. Jadi bilanya batianan kena anaknya produksi Makkah. Oh, itu ajib itu. Ya Allah. Dah tu itu hanyar mukaddimah, belum ceramah. Itu. Alhamdulillah, Allah kumpulkan kita di dalam Masjid Baitul Ma'mur. Alhamdulillah. Kita berkumpul malam hari ini mengenang sebuah peristiwa yang terjadi pada diri insan yang paling mulia. Peristiwa yang tidak pernah diberikan kepada siapa pun kecuali hanya kepada Nabi saja. Peristiwa Isra wal Mi'rajnya beliau. Sekaligus kita menghauli haul Abah Guru yang ke-18, wali besar, seorang ulama besar yang namanya tidak hanya masyhur di Pulau Kalimantan dan tidak hanya masyhur di Indonesia, tapi nama beliau masyhur sampai ke mancanegara. Ya di Tarim, ya di Mesir, ya di Saudi, nama beliau dikenal di belahan bumi ini. Saking masyhurnya beliau. Nah, ma'asyiral muslimin, kejadian Isra wal Mi'raj Nabi sallallahu alaihi wasallam itu terjadi pada malam Senin, tanggal 27 Rajab. Riwayat lain menyebut 27 Ramadan. Riwayat lain menyebut 27 Syawal. Riwayat lain menyebut 27 Rabiul Awal. Satu tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Ada riwayat lain, 5 tahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Maka sejarah penanggalan Isra Mi'raj ini tidak lepas daripada perbedaan pendapat. Nah, maka ulun sampaikan semua pendapat yang ada dengan tujuan menambah wawasan ilmu kita. Bila hidup banyak beilmu, insya Allah kada mudah menyalahakan orang. Nang katuju menyalahkan orang itu ilmunya sadikit. Man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu. Siapa sadikit bisi ilmu, pasti banyak nyalahakan orang. Katuju mangancang, padahal katahuan di balik inya mangancang, bubungulannya katampaian. Itu makanya hidup itu ungul tu jangan tapi ditampaiakan. Ungul tu dipatak-patak. Karena bungul ini merupakan aib. Bungul ini merupakan, apa namanya, supannya tuh luar biasa mun sampai kita dianggap bungul. Nah, makanya mun kita sadar diri kita ni bungul, ayo pang bungul tuh jangan ditampaiakan ke urang. Dipatak haja, sebagaimana kantut itu aib, maka jangan bakantut di tangah urang. Ya, kantut itu aib. Jadi kita tahan nih, mun di tangah orang kita handak bakantut, kita tahan. Kenapa? Kita sadar kantut itu aib. Bungul tuh gitu jua. Mun urang tahu pada kita bungul, itu aib. Makanya dipatak bungul tuh, jangan ditampaiakan. Ini makin pian mangancang, makin ketahuan pada bungul. Itu sebagaimana kantut tadi disimpani. Ada kisah, kisah urang pangantutan. Tapi sidin ni pangantutan, tapi pintar menutupi supaya kada tahuan takantut. Nah, ini urang pintar menutupi kabungulan tuh kaya itu. Ini aib nih harus ditutupi, walaupun sidin pangantutan, tapi sidin pintar menutupi aib sendiri. Sidin ni kebelujuran jadi supir taksi. Nang disupir sidin mutur kol. Kan penumpang banyak di balakang, tapi supirnya ni pangantutan. Kaya apa yu supir sakira-kira kada mangganggu panumpang? Bila sidin handak bakantut, picik sidin klakson. Itu. Bila sidin handak bakantut, picik sidin klakson. Jadi bila kaluar angin, put, tit, jar sidin. Put, tit, babunyi tarus klakson. Bila panjang kantutnya, panjang jua sidin micik klaksonnya. Butit, kaitu. Jadi penumpang ni ada yang protes. Pir, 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 mayu dah ja micik klakson. Napa, jar supir, muyak kah? Bukan masalah muyaknya. Setiap kali pian micik klakson, bau itu luar biasa keluar. Ya Allah, ya Rabbana. Apa nang pian ambil hikmah dari kisah itu? Itu kisah manusia nang pintar menutupi aibnya. Kantut tu kan aib, ditutupinya dengan cara meimbaikan bunyi kantut lawan klakson. Itu contoh, jadi manusia tu harus bisa menutupi aib diri sendiri. Bungul termasuk aib, maka jangan ditampaiakan, ditutupi. Paham? Udah paham pian nih lagi. Nah, ma'asyiral muslimin. Malam hari ini panitia mengangkat tema, jadi ulun kada jadi baca kitab karena melihat tema panitia. Panitia mengangkat tema dengan, apa bacaannya ta? Dengan semangat Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tingkatkan ukhuwah Islamiyah, ukhuwah wataniyah, ukhuwah apa, ikhwah tulisannya di bawah, ikhwah, oh, ikhwah insaniyah. Wah, tiga tema ini. Jadi ulun tadi bepikir ai sambil. Makanya ulun menulis tadi apa nah harus disampaiakan, panitia nih maulah tema kada bepadah. Jaka laporan bedahulu kaya itu nyaman menyediakan. Ini baya sampai ke sini hanyar melihat tulisannya. Mau kada mau ai rahatan maulid tadi sambil batutulis, mikirakan apa ya Allah ya ulun sampaiakan lawan jamaah nih. Nah, maka malam hari ini melewati semangat Isra Mi'raj, ayo kita tingkatkan ukhuwah Islamiyah, wataniyah, insaniyah. Pertama, melewati Isra Mi'raj ini kita bisa meningkatkan ukhuwah Islamiyah. Persaudaraan kita sesama orang yang beragama Islam. Isra Mi'raj memiliki pesan yang sangat-sangat luar biasa untuk kita kaum muslimin. Maka untuk meningkatkan ukhuwah Islamiyah, persaudaraan kita sesama orang Islam, apa yang harus kita lakukan? Satu, memperdalam ilmu agama. Cara meningkatkan ukhuwah Islamiyah ini dengan cara kita mendalami ilmu agama. Contoh nang kaya kisah Isra Mi'raj tadi. Ulun handak betakun, pian tahunya Isra Mi'raj tu terjadi tanggalnya pasti cuma sebuting. Bujur kada? Tanggal 27, itu haja lo yang pian tahu. Nah, sekarang malam hari ini pian tahu ada empat versi yang menyebut bulan Isra Mi'raj Nabi. Ada Rajab, ada Ramadan, ada Syawal, ada Rabiul Awal. Di mana guru dalilnya pian maambil itu? Buka dalam kitab Wa Huwa Bil Ufuqil A'la, tulisan Profesor Doktor Al Muhaddits As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Jelas dalam kitab itu beliau menulis. Nah, setelah kita tahu itu, artinya ini termasuk kita mendalami ilmu agama. Bila ilmu agama kita dalam, ilmu agama kita luas, maka pasti seperti yang ulun sebut di depan tadi, kita hidup tidak akan mudah menyalahkan orang lain. Ketika kita tidak menyalahkan orang lain, maka di sini akan terjadi kerukunan, akur kita berataan. Karena kadada bacakut, akur. Kita tahu perbedaan pendapat itu, akhirnya kita terima, oh pendapat ini bujur, pendapat ini bujur, pendapat ini bujur. Itu gunanya kita memperdalam ilmu agama, supaya hidup jangan mudah menyalahkan orang lain. Pian, bila pian dalam ilmu agama, masalah fikih itu pian takurihing aja. Pian bila mangaji fikih, itu tidak akan lepas daripada perbedaan pendapat. Apalagi Imam Ibnu Hajar dengan Imam Romli, itu pendapatnya jarang ada sama. Padahal sama, madhabnya Syafi'i. Sama pada Syafi'i, tapi beliau, Ibnu Hajar dan Imam Romli, perbedaannya pasti berbeda. Biasanya berbeda, jarang ada sama. Ujar Ibnu Hajar kada bulih, jar Imam Romli bulih. Jar Imam Romli bulih, jar Ibnu Hajar kada bulih. Itu pasti tetamu bila belajar fikih. Itu hanyar satu madhab. Belum pian dalami sampai empat madhab. Ya madhab Hanafi, ya madhab Maliki, ya madhab Hambali. Itu madhab-madhab yang lain, makinnya lagi pian banyak perbedaan pendapat. Nah, makanya bilanya kita makin bisa mendalami ilmu agama, maka kita akan lebih mudah menyatukan kaum muslimin ini. Kaum muslimin itu mudah bersatu apabila mereka sama-sama mendalami ilmu agama. Kenapa kaum muslimin mudah diobok-obok? Kenapa orang Islam mudah dipecah belah? Hanya gara-gara tayangan video-video singkat atau tulisan-tulisan yang tidak bertanggung jawab. Hanya gara-gara itu kaum muslimin pecah belah. Kenapa demikian? Karena kekurangan ilmu. Coba mengaji dalam-dalam. Coba mengaji banyak-banyak. Maka kita akan mendapati kita kada pacang menyalahakan orang. Kaya itu pian. Nah, makanya ayyuhal muslimun, di mana ada majlis, ayo hadiri. Di mana ada guru membaca kitab, ayo dangari. Di mana ada orang bacaramah, ayo dangari. Tujuannya untuk apa? Menambah wawasan ilmu kita. Dan perlu disadari, ma'asyiral muslimin, kita sebagai orang Islam, bila beakal, balig, memiliki satu kewajiban yang paling wajib di atas yang paling wajib. Apa? Mangaji ilmu agama. Sebelum pian sembahyang, pian wajib mangaji ilmu sembahyang. Sebelum pian puasa Ramadan, pian wajib mangaji ilmu puasa. Sebelum pian bazakat, pian wajib manggawi ilmu zakat. Sebelum pian melaksanakan haji dan umroh, pian wajib manasik haji dan umroh. Tujuannya untuk apa? Agar ibadah pian itu sah menurut hukum fikih dan kemungkinan bisa diterima. Sah itu merupakan syarat diterima. Kalau ibadatnya kada sah, mana mungkin bisa diterima? Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Kada latuk bujang. Satiap orang nang baamal ibadat, amal ibadatnya tidak disertai ilmu, mardudatun la tuqbalu, ditolak, kada ditarima. Amal ibadat, baamal ibadat cangkal tapi bahapal. Ayo bahapal, umpat kambing tumbur. Takuni urang rukuk tu jar urang rukun kah sunat, kada tahu aku jar, urang babungkuk umpat bungkuk, cagat umpat cagat. Kaya apa baibadat bungul? Baibadat tapi bungul, kada tahu napa-napa, itu kada diterima Tuhan. Nah, makanya ayo belajar, sebelum baibadat ayo belajar. Mun dintu guru ai, aku kaina ai sumbahyang dulu, aku balajar ilmu sumbahyang belum pang. Kaya itulah, makinnya ai bungul. Kawalah di banua kita ni diterima alasan mun kada tahu dihukum, kada kawa. Dalam kitab Taqriratus Sadidah disebutkan, keringanan bisa diterima oleh Allah dengan syarat dua. Orang jahil diterima alasannya dengan syarat dua. Satu, inya hanyar masuk Islam. Orang hanyar masuk Islam, bilanya bungul masalah agama Islam, itu dimaafkan karena inya hanyar masuk Islam. Sembahyang misalnya, bingung inya gawiannya kaya apa, itu dimaafkan karena inya hanyar. Pertanyaannya, kita ni hanyar Islam apa sudah lawas Islam? Sudah lawas Islam. Oke, berarti bila kita jahil, satu sudah alasannya tidak bisa diterima di hadapan Allah. Dua, orang jahil yang bisa dimaafkan di hadapan Allah, hidupnya jauh dari orang alim. Pertanyaan ulun, pian hidup di banua ada orang alim apa kada? Banyak bahkan orang alim. Maka di banua kita ini, bilanya jahil masalah ilmu agama, bungul masalah ilmu agama, maka kejahilannya, kabungulannya tidak ada dispensasi atau keringanan dari Allah. Maka apabila pian kada nuntut ilmu, saumuran pian mananggung dosa. Baumuran nanggung dosa. Sampai ke akhirat celaka akhirnya. Ya Allah, ulun kada tahu pang. Kau diam di mana jar Tuhan? Ulun kada tahu ya Allah ai nah. Hukum nang ini ulun kada tahu. Ikam diam di mana? Ulun ya Allah ai diam di Pelaihari. Di Pelaihari ada kada tuan guru? Jar kena dihujah tuh di hari kiamat. Ada kada tuan guru di Pelaihari? Banyak ya Allah ai. Kanapa ikam bungul? Ulun pang kada hakun tulak. Nah, salah siapa? Tapau pukuli urang. Nah, ayo sadar, ayo sadar kaum muslimin, ayo sadar. Menuntut ilmu ini, yang tiga ini, fikih, tauhid, tasawuf, ini fardu ain perorangan. Paham? Lalaki kah, bibini kah, bila baakal balig, perorangan wajib mangaji nang tiga nih. Bila kada mangaji, baumuran luput. Khususnya fikih, mangaji ini tata cara ibadat pian. Tauhid mangaji, mengenali siapa yang pian sembah. Tasawuf dikaji supaya hati pian barasih. Karena mahadap kepada Allah kada kawa membawa napa-napa. La yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari kiamat kaina harta, anak kada baguna lagi. Nang baguna apa? Yang menghadap Allah dengan qalbun salim. Qalbun salim bisa didapat mun mangaji tasawuf. Kaitu. Paham kah kada kah? Jangan pina nganga-nganga aja. Dipikirakan, ini khususnya ilmu fikih nih. Tu pakaian pian hari-hari. Pian hari-hari bakamih kada? Bakamih apa kada? Bakamih. Bakamih itu ada aturan fikihnya. Kada mau pang bakamih nang cor langsung buat, kada mau. Ya, yo bakamih kaya apa? Kaya apa handak hidup beberkat, yo bakamih ja kada bebasuh. Nah, cor pinggir jalan. Bebasuh kada nah, papai ada nah menjantik nah, tak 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 aja. Menjantik ke kepalanya tuh. Tak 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 menjantik. Cop buat ke dalam, bebasuh kada. Imbah tuntung kena singgah di warung, cop tangan ka wadai. Heh, la ilaha illallah. Naudzubillahi min dzalik, buai bisi laki nang kaya itu. Bakamih kada bebasuh. Itu ada aturan fikih bakamih, cara duduk bakamihnya, imbah itu babasuhnya, hah? Babasuh behera kaya itu jua. Kadada orang basuh behera tu nah, kacipik, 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 naik. Kadada orang babarasih bujur-bujur, hilangkan bandanya, hilangkan baunya, hilangkan warnanya. Kan kaya itu aturan fikih. Belum lagi baudu, belum mandi wajib, belum lagi masalah sembahyang. Wajib pian belajar itu. Makanya di antara pesan almarhum Guru Anang Sya'rani, di antara pesan beliau kepada almarhum Guru Royani, ayo ajarakan fikih di mana-mana. Guru Royani memberi pesan pulang kepada murid-murid sidin, di antaranya Guru Ripani Kampung Melayu, diberikan pesan, nah, ajarakan fikih. Kaina ada suatu masa di mana fikih urang kada tapi maajarkan lagi. Makanya ayo tuan-tuan guru ajarakan pulang fikih. Karena setelah kita survei, banyak masyarakat ini nang masih kada mangarti urusan fikih. Makanya ulun dukung banar tuan guru-tuan guru di masjid. Ada pangajian mingguan, bacaakan fikih. Biar ha kitab Malayu kada masalah. Kawa kitab gundul, bagus lagi. Cuma mun urangnya kadada nang pahamnya kitab gundul, Malayu haja gin. Sakira beisi kitab barataan. Kaya itu nah. Kitab gundul nang hadir barataan pina nganga-nganga aja, nahu sorofnya kada tapi tahu jua. Baik kitab Malayu lo supaya barataan ada bisi kitab. Nah, di yasinan-yasinan ibu-ibu suruh ustadznya, ustadzahnya bacakan fikih. Apalagi pian buai urusan haid tu penting banar. Banyak binian kada tapi paham urusan haid. Ada nang haid mun 20 hari dipadahkan haid. Datang di mana haid tu 15 jua. Sampai 20 hari badarahan, nang apa pahabaran, 5 harinya tu panyakit berarti. Mangaji bujur-bujur itu. Nah, Bu, misalnya kasusnya seperti ini, Bu. Pian haid, lalu tuntung haid pian misalnya 5 menit sebelum magrib. 5 menit sebelum magrib pian barasih, suci, kada badarah lagi. Lalu pian babarasih mandi wajib. Itu otomatis mandi wajib pian memakan waktu yang cukup panjang. Cukup panjang itu waktunya pian memakan mandi wajib. Dipastikan selesai mandi wajib adzan magrib. Dipastikan itu. Maka langkah ibu-ibu pertama setelah naik mandi wajib, beudu, maka ibu-ibu harus sembahyang magrib. Wajib sembahyang magrib. Karena tadi selesai haid di waktu asar, berarti ibu wajib menggawi sembahyang asar. Asar bisa dijamak, Bu, dengan zuhur, maka pian berkewajiban menggawi dua waktu salat. Pian gawi asar pun pian menggawi zuhur. Binian banyak nang kada paham. Karena merasa tuntung di asar, Asar wara digawi, juhurnya kada. Paham kah binian? Itu lain ilmu kami, itu ilmu buhan pian. Kami mana bisa haid. Nah, pian nah haid tu am nah mangaji nang kaya itu tu bujur-bujur. Mun kami ni, mun kami mangaji ilmu haid ni di antaranya memang manambah ilmu kami haja lawan supaya jangan dibungulani bini. Amun jadi lakian kada tahu apa-apa masalah haid, bah bungulani bini pian. Aku kada kawa abahnya ai jar. Padahal beresih dah, makanya jadi laki pintar-pintar maitung bini haid tu berapa hari. Jangan sampai dibungulani bini pian. Nah, ini ilmu fikih, buai mangaji bujur-bujur ilmu fikih tu. Sawat hidup bungul bacamuh banar. Jana ja ulun rancak mangisahakan tu baudu lima kali bulik. Tuntung basuh muha, tangan, kepala, talinga, batis, baamin, baudu pulang. Dikira kawan batal? Kada. Kada batal kada, dasar lima kali mambuliki. Sakali ditakoni napa, amunnya aku takantut kawan ai sakali, ada ampat lagi cadangan. Kan bungulnya. Dikira inya, dikira inya ilmu nang ngintu kaya makan wadai. Bisi wadai lima, dimakan sabuting, sisa ampat. Dikiranya kaya itu. Baudu lima kali bulik, mun takantut ada ampat lagi. Han bungul. Nah, itu makanya mangaji supaya tahu hukum dintu. Han. Kada mangaji pang hidup. Coba dalami ilmu agama tu. Dalami bujur-bujur, paham tu pian. Nah, itu. Sama nih, anu, kita-kita wahini nih karena kekurangan ilmu agama, lalu kebanyakan kita mengadopsi pendidikan dari TV. Nikah batatai langsung. Urang nikah, mulai bahari guru-guru kita mencontohkan adalah nikah batatai. Ha, ijab kabulnya batatai adalah? Dada. Nah, tampaha basampuk wan biniannya. Sambil pangulum baca khutbah nikah, inya bapupusutan. Nah, kanapa yo maka nikah batatai? Nuruti TV. Coba dalami ilmu agama, biniannya tuh dipisah dulu. Sudah ulun terima menikahinya dengan mahar sekian-sekian, sah, hanyar datangakan biniannya, hanyar tanda tangan. Tu saksi ingatakan tu lah. Saksi ini nang tanggung jawab nih dunia akhirat, tahu lah. Munnya batatai nang kaya itu, pian kada mahalatnya, pian kada manyarikinya, tanggung jawab pian. Pangulu sama ai jua. Berataan ai nah hadir. Mana pangulu mana? Oh, siap, siap, siap. Masya Allah. Tapi kan wadah sidin kada. Ya lo. Itu pokoknya bila ada orang handak nikah, handak batatai, kaina dulu. Tuntungakan ijab kabul, hanyar tatayakan biniannya, hanyar proses tanda tangan, tanda tangan mempelai lelaki, wanita, wali, dua orang saksi. Tuntungakan ijab kabul, hanyar batatai, marah lagi, handak baragap kah, handak bacium ke situ. Nah, mencium ubun-ubun bini, bini besalaman, laki mencium jidat bini. Kada apa-apa lagi, karena sudah halal, kaya itu. Makanya pangulu ni ganal pahalanya. Kanapa maka ganal pahalanya? Oh, barakat sidin nang haram jadi halal. Oh, ganal pahala pangulu. Kada gegempangan. Paksa aja buhannya guru maambung. Kada, kada itu, santai aja. Ulun mahir bagaya. Apa, santai aja. Dasar kaya itu bacaannya kaya apa? Barakat sidin yo, nang haram jadi halal. Artinya, siapa nang kawa maharamkan nang halal, nang mahalalkan, maharamkan nang, napa bahasanya? Mahalalkan nang haram, pangulu jawabannya. Tapi mun mahalalkan, maharamkan nang halal, itu buhan alabiu. Itu tugas buhan alabiu itu. Maharamkan nang halal, hintalu itik diharamakan buhannya. Nah, itu tugas alabiu itu. Ya Allah, nah makanya dalami ilmu bu ai, dalami bujur-bujur. Pian tuh jangan mamakan nang di TV haja, mamakan nang di HP haja. Ilmu tuh mangaji bujur-bujur, basanad lawan guru mangaji, kaya itu urang. Urang bahari itu wajib mangaji talaki bahadapan wan guru. Apa penjelasan guru, kaya itu disampaiakan kepada umat. Jadi bujur-bujur bersanad, sehingga penjelasan kita kada mangaradau. Kata Habib Ali Al-Jufri, tidak cukup seorang murid itu tampil ke hadapan orang kecuali ia dapat izin khusus daripada gurunya. Iznul am, izin umum kada cukup, kata beliau. Kenapa? Karena bisa jadi orang itu dapat izin umum, tapi inya menjelaskan kepada orang lain berbeda dengan penjelasan gurunya. Sehingga ilmunya tidak bersanad. Yang diakui itu ilmu bersanad, al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu bi sayyidil basyar. Ilmu yang diakui, yang sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Penjelasan gurunya, yaitu penjelasan inya. Tidak melenceng daripada jalur gurunya. Itu ilmu bersanad. Amunnya kita hanya dapat, artinya baca sorangan, kita pahami sorangan, bisa jadi layau pemahaman kita. Nah, akhirnya bisa jadi kita sesat, orang lain jadi sesat. Nah, fadallu wa adallu. Kita ni sasat, orang lain pun jua umpat sasat gara-gara kita salah menjelasakan. Naudzubillahi min dzalik. Tampulu ni nah, tuan guru masih banyak. Tampulu, walaupun wayahini sudah kita melihat yang spesialis-spesialis banyak tidak ada lagi. Itu zaman Abah Guru Sekumpul, sidin pernah berucap dalam ceramah beliau. Dalam ceramah beliau, coba kita dengarkan di yang disebar bubuhan sidin rajin di apa, di YouTube. Itu ada kan potongan-potongan ceramah beliau. Beliau mengatakan dalam ceramahnya, wayahini, jar sidin. Itu zaman sidin, zaman sidin, tahun berapa itu ceramahnya? Wayahini kita sudah kekurangan ulama-ulama yang ahli di bidangnya, kata beliau. Dulu kita mencari, kata beliau, di wadah kita nang ahli falak banyak, nang ahli ilmu hisab ada, nang ahli nahu, ahli sorof, spesialisnya tuh banyak. Bahari tunggal ikungan bulikan, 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 bulikan. Akhirnya tatinggal nang seadanya. Sampai hari ini nah, ni nang tatinggal ni nang puricikannya haja. Puricikan ibarat haruan aanakannya. Nah, kalau diapa-apai, anakan ni pian bapicik ja, nah mati. Amun haruan mun kada disiang kada kawa, nah bahimat manyiangi dulu. Mun anakan ni bah picik-picik barasihi sanga. Nyaman. Artinya ilmu tu makin tahun makin berkurang. Allah mencabut ilmu dengan mewafatkan orang alim. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Allah kada mencabut ilmu dengan druk dicabut langsung. Kada. Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Tapi Allah maangkat ilmu dengan mewafatkan orang-orang alim. Itu cara Allah maambil ilmu. Bila urang alim mati, itu ilmu makin berkurang. Makanya orang alim tu jarang umurnya panjang. Di akhir zaman ini khususnya orang alim jarang panjang umurnya. Setumat mati, tumat mati, tumat mati. Dan kita himung aja lakas mati. Kada mau maurusi alam nih. Mau pian alam nih. Mun urang ada batakun, Guru Yanur, pian hakun panjang umur kah, hakun umur handap haja kah? Ulun manjawab, lebih capat mati lebih baik. Lebih cepat mati lebih baik bagi ulun. Kenapa? Kita hidup di zaman saraba mauk. Jadi lebih baik cepat mati itu lebih baik. Parasa ulun lah. Mun pian tasarah pian. Ulun kada bebawaan jua, ulun mati-mati sorangan ja jua. Kada pacang membawai pian jua. Yuk kita matian bejamaah yuk. Udah, ada kaya itu. Ulun mati sorangan ja jua, lebih cepat lebih baik bagi ulun. Bagi ulun mati itu lebih cepat lebih baik. Kada mau maurusi alam nih pian. Apalagi pian membaca komenan-komenan di YouTube, komenan di IG, di Facebook, mauk kepala, baik mati ha. Kada lagi tabaca Facebook dalam kubur. Ya Allah, ya Rabb. Ulama memperbolehkan, ada dalam kitab Asmaul Husna dijelaskan, ulama memperbolehkan kita berdoa minta capat mati bila kita kada sanggup menghadapi fitnah zaman. Di zaman ini makin rusak. Bila kita hidup, mungkin kita terlena umpat rusak jua. Maka boleh kata ulama berdoa, "Ya Allah, ambil segera umur ulun, ambil ulun, capati matiakan ulun, sakira-kira ulun jangan taumpat rusak." Boleh kata ulama. Nah, pian nang maamalkan silahkan. Diijazahkan. Ini kira-kira berataan nah hadir ini handak panjang umur leh. Kikira tak, Bu, handak panjang umur kah? Oh, belum siap. Masya Allah. Pabila siapnya pian? Kalau ulun membatasi Mun Tuhan berkenan, ulun 40 umur cukup ai. Mati ai lagi. Kada usah bapanjang-panjang, kada usah. Ulun sampai ini 23 April nanti umur ulun 31. Jadi 9 tahun ke depan cukup mati. Selesai. Iyalah. Jar Habib kita, ya Nur, ente jalan aja dulu sampai 7 tahun. Keliling ente. Keliling, ke mana aja ente kelilingi sampai 7 tahun, kata beliau. Insya Allah, Bib. Habis 7 tahun ente istirahat. Istirahat, entahlah ente bangun pondok atau apa, istirahat, kata beliau. Sekarang ulun bejalan sudah mendekati 2 tahun. Berarti ada sisa 5 tahun lagi ulun bejalan. Itu pun mun kawa bejalan. Munnya kada bejalan, ya sudah, baik beranai. Ibarat misal ulun bejalan sampai 7 tahun, berarti umur ulun 37. Itu terakhir bejalan, 37. 3 tahun istirahat. 40 mati. Cukup itu, cukup. Cukup. Kahandak ulun pang, tahu am dikabulkan Tuhan kadanya. Doakan eh. Mudahan ulun mati umur 40. Nah, itu pang. Makanya sebelum 40 nih nah, harus berhasil. Oke. Anu, Bu ai, mikrofonnya tadi tapagat sedikit. Oke. Oke. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, nintuh. Jadi ayo, ayo kita perdalam ilmu agama. Mumpung guru-guru masih ada. Mumpung perdalami ilmu agama. Insya Allah makin kita mendalami ilmu agama, hidup kita makin nyaman. Ini cara kita menjaga ukhuwah Islamiyah. Yang kedua, cara menjaga ukhuwah Islamiyah itu di antaranya dengan cara tidak membeda-bedakan guru. Kenapa umat Islam mudah terpecah belah? Karena mereka menganggap guru mereka lebih hebat ketimbang guru yang lain. Mereka menganggap guru mereka hebat, tapi meremehkan guru orang lain. Akhirnya terjadi perpecahan. Ingat, kalau kita ingin guru kita, kita tidak ingin, kita tidak ingin guru kita dihina orang lain, jangan coba-coba menghina guru orang. Kalau orang lain gurunya kita hina, maka bisa dipastikan bumerang itu terjadi. Kita menghina guru orang, maka murid guru tersebut pasti menghina kepada guru kita. Makanya jangan coba-coba bahina-hinaan. Silahkan pian handak mangaji ke guru siapa pun, itu kesenangan hati pian. Tapi jangan coba memaksa orang lain mengikuti paguruan pian. Karena belum tentu inya senang dengan paguruan pian. Inya senang mengajinya di mana, itu hak inya. Pian jangan memaksakan kehendak pian. Pian bisi guru, alhamdulillah. Inya bisi guru, alhamdulillah. Maka kita hormati guru kita, kita hormati guru inya. Maka pasti inya pun menghormati lawan guru kita jua. Tapi kalau mulai kita mencari masalah, maka pasti itu terjadi. Pasti, beh, guru ikam tu kadada papanya dibanding guru kami. Ilmu guru ikam tu nah sahujung kuku guru kami ja. Diam janya. Handak pirut ka muntung tu. Itu sudah pasti. Kenapa? Manusiawi seperti itu. Bila ada orang mahina, inya sarik. Wajar, itu manusiawi. Makanya jar ulun tadi untuk menjaga ukhuwah Islamiyah, kesatuan kita, persaudaraan kita sesama muslim, ayo jangan membeda-bedakan guru. Ayo pang, jangan bakakalahian, samajlis, beda majlis bakalahi, apa pahabaran? Kada urang lain lagi nang bakalahi. Musuh Islam sing banyakan di luar sana, kanapa pian bakalahi bacakut papadaan? Kada rami, kada rami pian. Jakanya musuh pian tu nah orang-orang yang, apa namanya, memang handak menghancurkan Islam, itu pian musuhi, ya wajar. Itu musuh Islam. Ni kada. Sesama saurang bahual. Saikung majlis membuka amaliyahnya rotib. Saikung majlis, sabuah majlis membuka amaliyahnya maulid. Harau basambatan. Antara maulid lawan ratib ni jar laju ja kami jar. Laju ja kami pada buhanmu. Balum tantu jar saikung, bisa ja laju kami sampai pada buhanmu. Jangan bakancangan gawinya nah iyanya. Pian bakakancangan belum tantu sampai. Ayo, adalah nang wani menjamin, adalah nang wani menjamin amaliyah pian pasti diterima Allah? Adalah nang wani menjamin dengan maamalkan itu pian langsung dapat ma'rifat secepat mungkin? Kadada lo nang menjamin kaya itu. Nah, makanya kada usah hidup besasambatan, membeda-bedakan paguruan tu jangan, kasian. Ini di antara penyebab kenapa kaum muslimin mudah berpecah belah, karena katuju meremehkan paguruan orang lain. Ayo anggap semua guru-guru kita itu masya Allah. Pian tu lah ingatakan nah, amunnya ada tuan guru dari banua lain datang ka banua pian, tolong pengagungan pian kepada guru yang datang dari banua lain jangan sampai melebihi daripada pengagungan pian kepada guru pian di banua. Siapa nang manjagai banua pian? Guru di banua. Siapa nang malajari pian ilmu macam-macam saban minggu? Guru di kampung. Lah, guru nang datang di banua urang nini sakali caramah ja bulik. Kaya pian maundang ulun ta ka sini, adalah ulun badiam di Takisung baumuran? Dada, kecuali mancariakan bini di sini. Bagaya ya, bagaya. Ulun ada yang bawa bini tuh. Bini ulun nang pertama tuh, empat. Nah, imbah ulun ceramah, ulun bulik. Siapa nang maajar di sini? Guru-guru di kampung. Makanya mun pian mahormati ulun, pian mamuliakan ulun, tolong jangan melebihi daripada pian mamuliakan guru pian di kampung. Kalau pian mamuliakan ulun, muliakan jua guru-guru pian di kampung. Itu, mana mungkin pian dapat ilmu mun kada mahormati lawan guru di banua. Itu urang. Paham kah? Kanyang kah parut, lapar kah? Tangah 11 dah ari nah. Mbah ni banasyid lah. Banasyid. Oh, ayo nyaman mahandapi. Nah, ini cara kita menjaga ukhuwah Islamiyah. Hanyar Islamiyah nih, ini dua lagi, watoniyah dan insaniyah. Belum lagi. Empat poin lagi nang dibahas. Inya ukhuwah Islamiyah dua, ulun nulis tadi. Ukhuwah watoniyah dua, ukhuwah insaniyah dua. Nah, berarti anam poin. Hanyar dua, empat lagi. Lanjut. Apanya nah lanjut? Pian ni lanjut bahasa Indonesia kah lanjut bahasa Banjar kah? Lanjut bahasa Indonesia artinya tarus. Mun lanjut bahasa Banjar, ah, bahaya. Lanjut bahasa Banjar artinya lirot. Nah, itu tadi cara menjaga ukhuwah Islamiyah. Ayo perdalam ilmu agama dan jangan membeda-bedakan guru. Ya Allah, ya Rabb. Nah, tambahan poin penting. Wayahini pian, manusia talalu pintar, talalu bisa maadu-adu pendapat tuan guru dengan guru yang lain. Tu pian kalau buka medsos, pian akan menemui pendapat ustad anu, pendapat ustad anu, dung hangkupakannya. Ya itu tak rame netizen mangomen, "Beh, guru seikung ni kada beres jua. Guru seikung ni kisah paiyanya." Wah, itu tak rame tak. Itu bagian daripada memecah belah itu. Adu domba. Adu domba itu ngarannya. Nang paling camuh itu lagi napa ya? Ada video hanyar-hanyar ini di TikTok, video Guru Sekumpul disandingkan dengan Wan Sehan. Guru Sekumpul itu wali yang tampil dengan ilmu, tampil dengan amal, tampil dengan keadaan normal. Sedangkan Wan Sehan ini wali yang tampil dengan jazabnya. Akalnya ditarik oleh Allah, duit dicarik, tawing ditulisi, mobil dicoret-coreti. Lalu ada komenannya, apa tulisannya di judulnya di situ? Manakah yang benar-benar wali? Jar. Apakah semakin gila semakin wali? Mana mau nang kaya itu? Jazab disandingkan wan orang normal, mana bisa? Kada kawa, seumuran kada pacang tetamu. Titiknya tuh kada pacang tetamu karena wali normal tampil dengan adanya ilmu dan amal. Sedangkan wali majzub tampil dengan keanehannya. Itu ada dalam ilmu Allah. Disandingkan di TikTok, apa komenannya? Beuh, macam-macam. Iya pang, jar, wayahini dasar camuh zaman, jar. Mana bila gila padahal wali itu, jar. Jadi bila tatamu orang gila kita minta doa aja lagi. Bungul, kadada orang kaya itu. Saurang kada paham. Nah, itu video-video seperti itu tujuannya apa? Maulah kaum muslimin hatinya tambah kotor. Pendapat guru fulan maambil dari kitab ini, seikung guru maambil dari kitab ini, deng disandingkan. Manakah pendapat yang benar? Urang bujur keduanya, ikam nang bungul. Nang tukang hangkupakan urang. Kan kaya itu. Han, itu tuh wahini. Makanya jar ulun bijaklah dalam bermedia sosial. Kanapa kita disuruh bijak? Karena sekali pian melangkah salah, konsekuensinya hukum negara bisa kena, hukum akhirat bisa kena. Pian menyebar berita hoax, di mata Allah pian dicatat sebagai pendusta. Di mata negara pian bisa diproses oleh pihak kepolisian karena melanggar pasal penyebaran berita hoax. Takuni polisi kada percaya. Ada pasalnya. Apalagi pian maulah satu video yang tujuannya untuk membenci kepada individual manusia. Tujuannya membenci kepada seseorang. Hati-hati, yang menyebarkan video bisa diancam dengan pasal ujaran kebencian. Takuni polisi kada percaya. Ini polisi hadir. Pasal berapa, Pak? Kada ingat jua. Ingatlah pian pasalnya. Kada ingat jua. Antara ulun lawan polisi, ulun membantu. Polisi itu sudah di mana nah menyebar selebaran, spanduk di mana-mana. Stop berita hoax, stop ujaran kebencian. Nah, ada gambarnya tangan bebergol. Artinya bisa ditangkap polisi kalau melanggar itu. Makanya hati-hati. Jangan sampai pian menulis sesuatu yang menimbulkan berita bohong. Jangan sampai menyebarkan video yang sifatnya adu domba. Karena itu bisa kena pasal. Itu hukum kepolisian. Di hadapan Allah, dosanya ada. Dosa berdusta, dosa maadu domba, ada itu. Dan tuh pasalnya sidin kada ingat banar eh. Ulun kada ingat jua. Ulun paai nang paling hafal pasal 338 ayat 2 KUHP. Itu aja nah hafal, pasal pembunuhan. Lawan pasal 340 pembunuhan berencana. Nah, itu aja nah hafal, sisanya kada hafal lagi ulun. Noh. Jangan manguyau urang lu. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, itu tuh hati-hati. Makanya jangan sampai kita mudah diobok-obok apa dikokompuri urang percaya. Nya wahini manusia banyak nang HP aja di tangan. Jadi hidup nih terlalu percaya dengan HP. Itu nah disihir oleh HP jadinya otak kita nih. Nah, makanya harus bijak Bu ai menanggapi berita-berita yang beredar. Kalau misalnya pian tatamu foto Guru Yanur beduaan wan binian, misal. Tok bedua gitu. Biniannya kada becadar, bini ulun kan becadar. Nang pertama tah. Lah, lalu ada bibinian di higa, misalnya kada becadar, begambar bedua. Dipostingnya, "Alhamdulillah lawan sidin." Wah, langsung ada nang men-screenshot, drep, screenshotnya. "Guru Yanur bebini pulang," jar. Disebar di berita, disebar nih, berita nih disebar sampai ke bini ulun misalnya habarnya. "Nih nah, Bu, laki pian nah bebini pulang. Kira-kira ini pang nang kedua. Kira-kira berarti guru nih bebini dua, Bu lah." Dusta tuh pian, dada nang kaya itu, nang bujur tiga. Dusta dua, nang bujur tiga. Bepotongan ja kamu ha bebini tiga. Adalah potongannya? Ha, adalah? Kada potongan tiga, ampat iya lih. Han, iyalah. Hai. Bu, mun guru bebini dua dukung kada? Bu, dukung kada, Bu? Tuan guru bebini dua dukung kada? Kanapa maka kada? Pian bekula kah lawan ulun? Maka manangati ulun kawin. Bekula kada, besapupu kada, beapa-apa kada, manangati pa iyanya. Urang mun guru handak kawin tu dukung. Laki pian sudah kada kawa, guru barang maamalkan. Itu, Bu eh, heh, kada kawa lalu dibuai kerja sama. Bu, pian sadarlah alam ni pada kada seimbang lagi. Pian sadar kada? Alam ni, Bu ai, wahini banyak binian pada lakian. Sampai mendekati kiamat tu Nabi mamadahi, "Wa yaktsuran nisa'u wa yaqillar rijalu hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahidun." Mendekati kiamat, kiamat tidak akan terjadi kecuali tanda itu muncul, kalkulasi bibinian, populasi bibinian bandingannya lebih banyak daripada laki-laki. Berapa Nabi mengilustrasikannya? 50 banding 1. 50 binian, lakian satu. Bisa dipastikan kada cukup bagi. Kada mayu lakiannya. Nah, makanya, Bu, saran ulun, ayolah belajar dari sekarang. Izinkan laki pian kawin lagi. Demi menjaga keseimbangan alam ini. Kalau bisa, ulun sarankan semua laki-laki yang hadir di sini bininya empat. Itu demi menjaga keseimbangan alam, Bu. Sekira-kira bisa mengimbangi 50 banding 1 nih nah. Barang ya, artinya 50 banding 20 kan tamanis jua. Itu, ini 50 banding 1, jelas kada cukup bagi itu. Nah, makanya belajar, Bu, belajar. Sebelum zaman itu tiba, ayo belajar, pian mengizinkan laki pian nambah lagi. Akur aja kah? Binian akur kah? Bu, Bu, sadar, Bu. Apa gerang nang pian palarakan di laki pian tu? Jadi kada hakun dibagi. Hah? Pian kada percaya urusan rajaki kah? Duit guru ai bakurang kada, rajaki tu batambah kada, bakurang kada. Saapa takarannya saitu ampun pian. Alladzi li ghairik la yasil ilaik, walladzi qusim lak hasilun ladaik. Mun kada ampun pian, dasar kada taka pian. Mun dasar jatah pian, pasti taka pian. Jar urang bahari, rajaki halang kada taka musang, rajaki musang kada taka halang. Biar laki pian babini dua tiga, rajaki tatap kada bakurang. Kada usah takut, Bu. Apa yang pian takutkan berbagi itu apa? Bu, yang tidak rela pian bagi itu apa? Hah? Cintanya, perhatiannya. Kalau cinta tuh lalakian tuh mulai bahari sudah terbiasa membagi. Cinta kepada mamanya, cinta kepada abahnya, cinta kepada adingnya, ada tanggung jawab untuk orang tuanya, tanggung jawab untuk adingnya. Itu sudah biasa. Kami dididik sudah berbagi kasih sejak kecil. Maka tatkala kami kawin nambah lagi, maka tidak akan terkejut. Bener itu, Bu. Ndak usah takutan pian, takutan bagi cintanya aja, kada, kada kaya itu. Apa nang pian takutankan? Hah? Lato-latonya kada hakun dibagi. Hah? Apa? Pian kada hakun babagi lato-lato tu kah? Hah? Ayo, Bu, sadar, Bu. Seputih-putihnya orang, lato-latonya tetap coklat. Itulah nang kada hakun dibagi. Eh, ibu-ibu nih. Bu, rela berbagi, Bu? Kapan? Pian ikhlasnya kapan? Ini tuntutan zaman, nih zaman ini segera berubah. Ayo belajar dari sekarang. Supaya pian kada takajut. Nintu. Akur aja kah, Bu? Nah, ini. Binian takisung karas jua. Di mana-mana ai bibinian kah itu haja. Jadi kita sadar aja sudah, itulah sebenarnya memang wanita. Sekali ia mengatakan cinta, untuk selamanya ia akan tetap cinta. Beda dengan laki-laki. Ketika laki-laki mengutarakan cinta, kemungkinan besar masih ada cinta-cinta lain di luar sana. Dan kita menyadari, ayyuhal muslimun, kita memiliki cinta di dalam hati kita. Hidup tanpa cinta bagai HP tanpa kota. Alah, catat kakana-kana. Tulis di status. Tulisnya di bawahnya, Guru Yanor. Kena ada Ayang Beb mangomen, "Pian tadi tulak lah, Yang?" Nyata haja ai, anak sesoleh ulun ni nyata ai tulak. Ujar. Buh, jar Ayang Beb, hon, kaya apa ulun kada sayang lawan pian. Ujar. Buaya. Dah, kembali ke pembahasan. Ampat lagi nah, ampat lagi. Tarus kah? Jam berapa ampihan? Jam 11 kurang 10 menit. Wita. Sekarang kita pindah kepada ukhuwah wataniyah. Persaudaraan setanah air. Kita sadar kada kita hidup di mana? Kita hidup ada di Negara Kesatuan Republik Indonesia. Kita semua adalah warga negara Indonesia. Kita bertumpah darah Indonesia. Bahasa kita bahasa Indonesia. Satu nusa, satu bangsa, satu bahasa. Di dalam negara kita ini, kita menyadari ada kemajemukan. Negara kita ini didirikan berdasarkan perbedaan. Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tapi tetap satu. Ujar Rhoma Irama napa di lagu sidin tah? 350 juta jiwa penduduk Indonesia. Iya, deng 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 deng, jar. Terdiri dari banyak suku bangsa, itulah Indonesia. Ada Sunda, ada Jawa, Batak, Aceh, Padang, Banjar, Dayak, Takisung. Dan banyak lagi yang lainnya. Itulah lagu sidin. Bhinneka Tunggal Ika. Eh, salah. Apa lagunya ta? Apa jar? Apa yo lagunya leh? Bhinneka Tunggal Ika, lambang negara. Lain lambang negara Bhinneka Tunggal Ika tuh. Apa yo lah? Apa, Pak? Iya aja. Apa? Pokoknya kada ingat lagi dah lagu ngintu. Ulun mahir nonton Cinta Segitiga, Melodi Cinta, Badai di Awal Bahagia. Nah, itu kada tapi menonton nang ngintu lagi han. Kayak kena ya mutar di mobil lagunya supaya ingat. Kan negara kita ini banyak suku-sukunya dan itu berbeda-beda. Orang Banjar ya kulitnya anggaplah sawo matang. Orang-orang kita, tapi coba pian berjalan ke Papua. Pian akan menemukan orang-orang dari negara Indonesia yang berkulit hitam. Orang-orang Papua kulitnya hitam, jauh. Jauh bedanya dengan kita. Kita kulitnya seperti ini, mereka seperti itu. Perbedaan suku, perbedaan bahasa, bahasa aja belain-lain. Kada usah pian taka benua, ke pulau lain. Sabanjaran ni haja bahasa lain-lain. Bahasa kami di Kalua, anjing tu kuyuk. Bahasa di tempat lain, hadupan. Ada lagi di tempat lain, di Banjar jua, bukit. Ada jua di tempat lain, di Banjar jua, kutang. Bujuran. Kuyuk tu buhannya menyambat kutang. Maka sidin jadi supir taksi. Ai, jar sidin, ganalnya kutang lalo, jar sidin. Uma, panumpang di balakang abut. Jadi jar urang Amuntai, puga ini aku ka Banjar, tabuati supir lanji, jar sidin. Mulai bahari, jar sidin, ka Banjar, kada suah tabuat di motor supir lanji nang kaya ini. Puga ini, jar sidin. Ngapa jar supir bapadahkan aku lanji-lanji? Kada lanji, memang kutang, jar sidin lewat. Han, iya lo jar lanji banar supir ini, jar. Itu hanyar di Banjar, satu binatang tapi penyebutannya berbeda-beda. Anjing bahasa Indonesianya, ada yang menyebut bahasa Kaluanya kuyuk, ada hadupan, ada bukit, ada kutang. Ya, bayangkan, pian, cuma satu bahasa, cuma satu benda, satu binatang. Belum lagi taka Inggris, dog. Belum taka Arab, kalbun. Itu, kita ni perlu jua tahu bahasa Inggris. Nah, bahasa Inggrisnya anjing ya dog. Pian tahu bahasa Inggris niur gugur ke tanah? Tahu kada? Ada tahu lah pian, parapas in the book. Itu bahasa Inggrisnya. Nah, parapas book jar kata nah. Jadi bahasa Inggrisnya parapas in the book. Gitu. You understand? Yes, oke. Thank you, thank you. Ulun bisa ya bahasa Inggris apa leh? What's your name? Jar urang manakuni. My name is Yanur. My full name is Muhammad Yanur. Where do you live? I live it Kalua City. Bujur. Where do you live? Di mana kamu tinggal? I live it Kalua City. Itu wadah bini ulun nang pertama. Mun pian taka Banjar, ada ai rumah jua di KCG, Kota Cinta Guru. Ujar Guru Zuhdi bahari, KCG, Kota Cinta Guru, di Citra Graha, ada rumah ulun di Banjar situ. Jakanya di Pelaihari pang sebuting maulah rumah jua. Ampihan gila. Lanjut kah? Ada nang mangantuk kah? Dada. Ini sudah sejam loh. Sejam dah parak. Parak dah sejam. Sikit kita 2 jam malam ini. Bagaimana cara kita menjaga ukhuwah wataniyah? Satu, menjaganya, menyadari bahwa kita hidup di negara yang berpenduduk majemuk. Coba sadarkan diri kita. Kita ini hidup di negara yang terdiri dari suku, ras, bahasa yang berbeda-beda. Tapi disatukan dengan satu bahasa, bahasa Indonesia, satu bangsa, bangsa Indonesia. Sadari itu baik-baik. Maka akan terjalin ukhuwah wataniyah. Yang kedua, tidak menganggap suku atau ras kita lebih baik daripada yang lain. Kita ini dari suku Banjar, ada dari suku Dayak, Dayak pun macam-macam. Ada Dayak Iban, ada Dayak apa, Dayak Kalteng, Dayak Kaltim, Dayak Kalbar, beda-beda itu. Ada suku Jawa, ada suku itu dan ini. Jangan kita menganggap kita lebih baik daripada suku yang lain. Anggap kita ini sama dengan mereka. Sehingga kita tidak membanggakan diri bahwa kita yang paling hebat ada di Indonesia. Kita di Indonesia semuanya sama. Hukum yang diterapkan di Indonesia, ya hukum yang berlaku di negara kita Indonesia. Mau suku apapun, diterapkan hukum yang sama. Kecuali ada penambahan seperti hukum adat yang tentunya dilegalkan oleh pemerintah. Oh, ini ada suku yang adatnya memang seperti ini dan harus ditunaikan hukumnya, dan itu pun dilegalkan oleh pemerintah. Kita harus menganggap diri kita ini sama di mata mereka. Kita jangan menganggap kita lebih hebat. Kalau kita menganggap suku kita lebih hebat, maka ini rawan dengan perpecahan. Akibatnya apa? Karena satu suku membanggakan sukunya daripada suku orang lain, bahkan berani menghina kepada suku orang lain, konsekuensinya kita akan terjadi perang saudara. Tidak mustahil suku A bakalahi dengan suku B. Akhirnya terjadi pembantaian, terjadi pembunuhan. Naudzubillahi min dzalik. Tragedi berdarah itu jangan sampai terjadi di negara kita. Jangan sampai terjadi. Ini jaga wa ukhuwah watoniyah. Persaudaraan kita sesama setanah air. Nah, berikutnya kita jaga ukhuwah insaniyah. Persaudaraan karena kita nih memang bersaudara sesama manusia. Kita nih sama pada manusia. Mau orang manapun, kita nih sama manusia. Kalau pian hendak melihat kita nih bersaudara sesama manusia, coba pian tulak ke Makkah. Semoga yang belum lekas ke Makkah. Kalau sudah kita tulak ke Makkah, kita akan melihat kayak apa perbedaan manusia-manusia. Sembahyang kita di higa orang Afrika, ma kita itihi kulit kita. Taputih aku lah pada inya. Inya kada kisah pian mulai batis sampai kapala, gigi wara mampilak putih. Awaknya ganal, kita halus. Imbah itu pulang batatai wan urang Cina, matanya sipit-sipit. Mata kita kada tapi sipit. Batatai lawan orang Kazakhstan, Uzbekistan, putih-putih, berasih awaknya. Apalagi pian bibiniannya, liwar. Matanya biru. Buhan Uzbekistan tuh matanya biru, muhanya putih-putih. Kadada pakai skincare itu. Alami, bawaan mulai dalam parut. Batatai wan urang Arab, katahuan banar hidung kita pada pesek. Melihat hidung inya, ya Allah, kacungitan hidung. Wah, mencungit, mencungit hidung. Saurang hidung taka dalam. Ya Allah, lilihat ini pang manusia. Sama tuh pada manusia. Bagaimana kita menjaga persaudaraan kita sesama manusia? Jaga baik-baik itu. Perhatikan apa? Menyadari bahwa diri ini selalu perlu dengan orang lain. Supaya kita ini bersatu dengan manusia yang lain, sadari bahwa kita hidup perlu orang. Angkat tangan nang hidup kada perlu orang. Pian lahir bisalah kada perlu orang? Kada mungkin kawa. Lahir tuh pasti ditolong. Kenyataannya di wadah kita ditolong bidan. Walaupun ada sebagian suku nang kada perlu lahir babidan. Inya handak baranak bahadap ka pohon. Nah, pohon nih ganal di hadapan, nah babirangkang hadapan pohon. Itu tak keluar kakana, juhutnya lagi. Inya mana tak tanging pusatnya, pagi gigi. Kap ukangnya. Ya sudah. Buangnya lagi are-are itu. Itu gana-gana lah inya hidup ya sampai wahini. Kadada babidan-bidanan. Tapi kita karancakannya bidan nang manolong, ya lah, bidan nang manolong. Di mana guru ada suku nang kaya itu? Di pilim. Iya, nang kaya ulun suah tatamu ha. Pilim tahu lah. Ulun manonton pilim apa yo? Ada suku apa yang lain, nah, dingat lagi ulun judulnya nah, ngalih banget dibaca. Nang inya tuh kan ditangkap oleh bubuhannya, lalu inya melarikan diri. Nah, bininya di hutan, di hutan buhan pedalaman. Itu di hadapan pohon, oh, inya beranak. Keluar anaknya tuh langsung, langsung hadapakannya ke pohon. Ada nang beranak di dalam banyu, rahatan nang benyelam, tuh beranak buah banyu. Keluar anaknya, angkatnya. Kan itu hidup aja buhannya tuh. Ada nang kaya kita, manja banar. Kita ni kan manja, mun kada laki menunggui di higa kada mau beranak. Bilang haja. Bini ulun nang pertama semalam tuh pas beranak pian. Nggih. Ulun handak mati dikacaknya di pohon gulu sini nah. Pas inya kasakitan, bapingkut di sini, inya handak mati, ulun handak mati jua. Banyak kada kawa bihinak kawan di sini nah. Untung ulun kawa malapas. Ya Allah, itu bini ulun nang pamulaan tuh baranak kaya itu. Ayo sadari, sadari. Nang kedua belum baranak lagi. Ayo sadari bahwa kita nih hidup perlu orang. Lahir ditolong urang, ganal diganalkan mama abah, sekolah dididik oleh guru, imbah itu mencari pasangan hidup tuh urang jua. Ya lo, maulah pasangan hidup tuh kada urang. Pian kawin wan sapi lah? Kada mau kawin wan urang. Mati kena ditolong urang tuh pulang. Adalah nang kawa mandi sorangan? Pas mati, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, sidin esok mandi sorangan. Urang mati mandi sorangan, no, mangubui awaknya, ada lah kaya itu? Dada. Mun ada urang mati mandi sorangan tuh masih jadi hantu. Pamandian nih, mun tatamu urang mati bagarak, suruh mandi sorang. Nah, tangan sidin bagarak-garak pas dimandii. Bagarak tangan sidin, kada usah pian mandii. Eh, mayat, mandi saurang tuh. Tiwas bagarak. Kalau perlu tajun ke sungai, ya naik ke sini. Jadi kami mambulun wara lagi bakain kaci. Dada pang orang itu, dada. Dada, kisah aja ngintu. Pian percaya jua. Nah, sadari bahwa kita hidup perlu orang lah, apalagi pangantinan, kawalah sorangan? Pangantinan kawalah sorangan? Da kawa. Najak sarubung kawalah sorangan? Kada kawa. Najak tarup, tarup tu tihangnya ampat. Mana datangnya kawa sorangan, mahingal najak tarup sorangan. Basadia lauk, mangawah, parkir, kawalah sorangan? Saurang tuan rumah, saurang maanu barataan, kawalah? Kada kawa, pasti perlu orang. Nang nyatanya pian parlu urang, siapa nang mamakan nasinya? Anu leh, jin suruh sarwanan. Nah, makanya hidup ni perlu orang. Sadari itu baik-baik supaya pian kawa menjaga persatuan sesama manusia. Yang kedua, menganggap diri sendiri lebih hina daripada orang lain. Jangan menyombongkan diri. Anggap diri kita nih paling hina dari semua orang. Hati katawaduan Abah Guru Sakumpul bahari. Aku, jar sidin, setiap handak turun majlis sore Ahad dan setiap handak turun majlis maulid malam Senin, aku berdoa dulu di rumah, ya Allah, barakat urang-urang nah hadir barataan di sini. Ini orang baik barataan di sini nah hadir nih. Kada mungkin inya hadir ke majlis amun inya kada digarakakan Allah Ta'ala. Berarti ini orang baik barataan. Sidin berdoa, ya Allah, barakat urang nang hadir barataan ini, ampuni dosa ulun, ampuni dosa keluarga ulun, jiran tetangga ulun, guru-guru ulun, kaum muslimin muslimat. Abah Guru berdoa nang kaya itu. Padahal apa kurangnya sidin? Ilmu sidin banyak, amal sidin istiqomah, macam-macam sidin, masya Allah. Tapi kenyataannya Abah Guru tetap merendahkan diri. Kenapa? Beliau sadar dengan merendah inilah derajatnya makin diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita sombong di hadapan manusia. Kaya apapun alimnya kita, sugihnya kita, tinggi pangkat kita, turunan orang hebat, jagaunya kita, banyaknya pengikut kita, bungasnya kita, jangan sombong. Karena itu barataan titipan Allah. Jangan mentang-mentang hidup bungas, orang lain dianggap jelek barataan. Jangan mentang-mentang hidup sugih, orang lain dianggap susah barataan. Ingat, di atas langit masih ada, di atas yang alim masih ada alim. Wa fauqa kulli dzi ilmin alim. Di atas orang alim masih ada nang alim lagi. Jangan bangga diri. Allah Ta'ala Maha Kuasa, bisa merubah segala-galanya. Hari ini alim, esok bungul. Atau sebaliknya, hari ini bungul, esok alim. Bisa. Hari ini inya sugih, esok miskin. Bisa. Sebaliknya, hari ini miskin, esok sugih. Bisa. Guring bubungan bungkas, gugur amas dua karung. Sugih bakajut sidin. Bisa. Hari ini bungas, esok jelek. Bisa. Muha taasah aspal. Kada bungas lagi. Makanya jatuh di aspal tuh tak seindah jatuh cinta. Jatuh cinta tuh indah, tapi jatuh di aspal sakit. Berdarah-darah muha. Jangan sombong. Nang jelek hari ini, esok bisa berubah jadi bungas. Kenapa? Tapalaki wa orang sugih, dibawanya laki ke salon, bungas jadinya. Kada pinandu lagi orang. Bahari jurang ni hirang lutong. Wayah-wayah ini putih mencarunong. Kenapa? Inya tapalaki wa orang sugih. Bisa, Allah bisa merubah. Hari ini jagau, isuk lamah, bisa. Hari ini 10 manusia tamparinya aja barataan. Esok jangan handak menampar orang, bagawa setruk seikungan. Bisa. Allah Maha Kuasa loh. Allah Maha Kuasa, makanya hidup tuh jangan sombong. Ayo merendah diri, karena kita ini sama pada manusia. Sesama manusia, jaga persatuan, jangan sampai bahual, jangan sampai bacakut, jangan sampai bakalahian. Sadar, jangan menganggap diri lebih mulia dari siapapun, karena semua kita manusia asalnya daripada setetes air hina. Setetes air hina tuh asal kita barataan. Sadari dalam parut ada tahi. Ini kemana-mana berjalan tahi jadi bawa nah. Untung dibungkus Tuhan pakai kulit. Jaka sidin kada membungkus, jijik orang baparak kita. Parut lilit bepuntal-puntal nang kaitu nah. Wadah tahi barataan. Malam ini makan pisang, subuh keluar. Makan malam ini makan nasi putih, subuh keluar kuning. Nah, makanya nang paling jujur tuh warna kuning. Ja, nasi kuning keluarnya ko. Nah, itu warna kuning tuh jujur, masya Allah. Tapi kalau nasi putih keluarnya kuning kan lain. Diproses, ya Allah. Kan itu kita, Bu ai. Sabunga-bungasnya kita bahira tetap taungut. Artinya apa? Sadarilah diri, ayo jangan sombong, ayo jangan sombong. Jadi tuan guru jangan sombong. Jadi tuan guru jangan sombong. Bila orang menyapa, disapa jua. Kayak itu nah, kita berusaha, Bu. Bil khusus Al-Fagir pribadi. Al-Fagir ingin menjadi orang yang selalu bisa menyenangkan hati orang lain. Walaupun mungkin Al-Fagir belum bisa sepenuhnya. Tapi untuk menyenangkan orang lain tersebut, berbagai macam cara kita tempuh. Seperti bila tuntung acara, kita masuk mobil, lampu mobil kita nyalakan. Kaca kita turunkan. Untuk apa? Menyapa jamaah. Kalau ada waktu dan kekuatan kawa basalaman, pasti ulun layani basalaman. Tapi yang tertib, Jangan basalaman itu yang bagarumuk. Mun bagarumuk, gurunya nah handak mati. Ada kau bahinak, tahulah. Kalau handak basalaman, silahkan, kita tidak melarang. Tapi lihat kekuatan si guru. Gurunya kuat, oke, salaman. Kalau handak basalaman, baris yang rapi kiri kanan. Kawa aja tangan disusubalahakan. Tapi yang basalaman lakian haja. Lakian haja dan anak-anak kecil. Bibinian, jangan. Ibu-ibu cukup memandang dari jauh. Jangan jua mentang-mentang kada kawa basalaman, jubah guru ditarik. Itu pengalaman pian, kada kawa bajalan kita, nah, tarik ibuannya. Kaya apa? Bu, jangan kaya itu, Bu ai, maambil berkat tu pian sambil berdiri, maitihi tuan guru, kaya itu, "Ya Allah, kaya sidin ni nah, mudahan anakku kawa kaya itu jua." Kaya itu urang, kada usah gin baabut-abut. Ni bibinian umpat jua bagecak. Luput, Bu ai, pian kada kawa nang kaya itu. Jadi binian jangan umpat basalaman, kaya itu nah. Nang basalaman tu lakian aja lawan kakanak halus. Kakanak halus lakian binian kada papa, nang ganalnya jangan, nang ganal ni baragap haja. Nah, itu tambahan ja maskor ngintu. Percaya ngintu batuhuk hungang. Daripada ja ngintu. Itu jangan dipercaya nang ngintu. Nah, itu jadi nang tertib. Semalam ulun pengumuman kada lengkap. Jar ulun bila handak basalaman babaris. Harau ibu-ibu babaris. Kami handak basalaman jua jar. Nah, ulun kada ingat madahakan nang boleh basalaman tu lakian lawan anak-anak. Anak-anak lalaki bibini kada apa-apa. Kalau pian ada anak halus nang di kindungan, lagi digendong kaya itu, kada apa-apa, surung aja minta doakan. Boleh-boleh aja, yang penting umanya jangan umpat. Ni bila orang menjapai kapalanya anak, umanya lu mahahar ha jua. Ini nang ngalih. Itu. Iya, pian, amunnya pian sakali menjapai itu ulun kada ingat, busiah ulun kaganangan kaya apa? Uma ja hati lembutnya tangan yang menyentuh tadi. Hen. Ayo, pas ulun nanyanyuk gara-gara pian. Nah, itu tuh supaya dipahami. Ulun ingin seperti itu. Kenapa? Kita tidak ingin dicap sebagai tuan guru sombong. Kadang-kadang dipadahi sombong. Nih, makanya ulun tuh paling takutan pian mun rahatan besalaman tuh ada nang menyorot kamera, paling takutan dah. Pas ulun misalnya kada handak besalaman, ada nang menyorot pakai kamera, bahaya banar. Beuh, sombongnya Guru Yanur dah handak besalaman ma urang, kisah tangan pansucinya ha, jar. Ulun dah hakun sambati urang nang kaya itu. Maka netizen tuh pian nya kada mau tahu di lapangan apa nang terjadi. Netizen tuh melihat apa nang inya lihat itu di komen. Kaya itu netizen, inya kada peduli menyalami di lapangan kaya apa, inya kada tahu. Cerita terakhir, ulun suah ceramah duduk di kursi. Di bawah ni tuan guru-guru tuha nah, guru tuha habaib di bawah, ulun duduk di atas kursi. Itu langsung ada nang mengomen, "Tuan guru nang apa kaya itu jar? Tawaduk lah nang kaya itu, ngisahkan kisah tawaduk, inya aja kada tawaduk." Nyatanya ceramah duduk di kursi, guru tuha di bawah, kada ada tawaduk lalu. Langsung mengomen, inya kada mangarti di lapangan seperti apa. Hari itu ulun hanyar imbah bainfus, imbah garing, jalan pun sempoyongan. Ulun kada datang, masyarakat abut. Ulun datang, masyarakat minta ceramah berdiri karena proyektor kadada. Kadada proyektor. Itu dikurau semalam acaranya. Nang itu tuh pas ulun bakursi itu bulan Sapar tadi. Pas membaca manakib Guru Bangil. Itu ulun duduk di situ, awak ulun ni masih sempoyongan. Jamaah tu kada mau tahu, inya kada tahu pada guru hanyar imbah ampih garing. Dikiranya guru tu kada bisa garing laku seumuran. Awak rubut, kenapa kah? Rubut gin bisa garing, tahulah habis baterai. Apalagi manusia nih, ulun imbah ampih garing, nah masih sempoyongan bejalan. "Badiri guru," jar jamaah barataan. Ulun handak baduduk sama rata, jamaah protes, proyektor kadada. Berarti orang kecewa kalau ulun duduk. Ulun anu ai dah, ulun badiri, ulun narabah. Jadi jar ulun panitia, tolong ambilakan kursi supaya ulun nyaman, jamaah nyaman jua. Itu kisahnya di lapangan. Netizen mana tahu, guru nang apa kaya itu jar, guru tuha di bawahnya di kursi, kada baadab lalu. Ujar mangomen kaya itu. Ikam tahu komen aja, turuni ke lapangan mun handak percaya. Itu jangan tahu muntung calungap ngomen tarus. Pian kira ulun kadada bisi rasa kah? Ulun pun merasa saat di mana pian mengejek ulun, ulun sakit hati. Sakit hati, makanya kepala ni behuban, tahulah. Ada gagampangan. Pian mau ulun bapacul kopiah malihat tu kacilangan huban di kapala baratus bilah. Umur hanyar 31, huban manyarabut di kapala. Kenapa? Pikiran banyak. Sandangan banyak, huban, bahuban kapala. Hen, kada nyamanan. Makanya ulun handak manjangkan sedikit, hanyar ulun pirangi habang. Jadi kena bila bacaramah sasakali kada bakopiah. Wah, habang rambut tuan guru. Rami pulang urang mangomen, "Ini guru nyanyok," jar urang. Ya Allah, padahal dalam hadis jelas kada, dalam kitab Riyadhus Shalihin, bila kapala bahuban boleh diwarnai dengan dua warna, kuning dan habang. Buka dalam Riyadhus Shalihin, bab kisah bahuban. Jadi mun melihat tuan guru bapirang, jangan disambati. Kalau pian melihat ulun kena bapirang, jangan bingung, sampai di wayahnya berarti. Pas rambut panjang pulang, jadi bila ceramah, wah. Allahu Akbar. Ampihan ke, ampihan, ampihan dah, ampihan dah. Nah, inggih. Jadi pada kesimpulannya, tarik kesimpulan masing-masing. Malah mana ulun jelasakan, ulun pulang lah nyimpulakan, pintar banar. Sudah ada kacang dikuyakakan, disulumakan pulang ka muntung, nyaman banar. Kuyak saurang buat ka muntung, kaitu. Ya dah, ulun simpulakan nah. Kesimpulannya, ukhuwah Islamiyah, ayo perdalam ilmu agama dan jangan membeda-bedakan guru. Ukhuwah wataniyah, sadari bahwa kita hidup di negara yang penuh dengan kemajemukan. Jangan menganggap suku kita lebih hebat daripada yang lain. Ukhuwah insaniyah, kita hidup perlu orang lain. Dan jangan sampai kita menganggap orang lain itu hina, menganggap diri kita lebih mulia. Itu aja kesimpulannya. Hingga sini ulun sampaikan. Mudahan barataan nang hadir dan yang mengikuti live streaming pada malam hari ini panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, salihin, salihat. Mudahan kita barataan hidup beberkat, selamat dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman, serta tidak meninggal dunia kita barataan melainkan sudah memandang wajah mulianya Nabi Muhammad. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang ulun sampaikan, minta rela amun ada salah ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.